Halo, sekarang kita akan membuat es buah sederhana. Bahan-bahan yang kita siapkan yaitu kolang-kaling sebanyak 100 gram, kelapa muda KW dari Nutrijel 1 mangkok. Untuk cara pembuatannya bisa dilihat di link di atas. Cincau sebanyak 100 gram, kelapa muda 1 buah, pepaya 200 gram, es batu secukupnya, susu creamer sebanyak 1/4 kaleng. Saya pakai merek Carnation ya, air gula, dan juga sirup pisang ambon. Sekarang kita campurkan semua bahan-bahannya ya. Kita masukkan pepayanya. Untuk buahnya sesuai selera aja ya mams. Masukkan cincaunya, kolang-kaling, kelapa muda KW-nya. Ini saya pakai kelapa muda KW-nya untuk menambah isian saja ya. Masukkan susu creamernya. Untuk susu tergantung selera ya mams, mau banyak boleh, mau dikurangin boleh. Sirup pisang ambonnya saya masukkan sebanyak 2 sendok sayur dulu ya. Ini saya tambahkan air gula sebanyak 1 sendok sayur. Ini air gulanya saya buat setengah kilo gula pasir, saya masak dengan 1 liter air ya. Kita masukkan kelapa mudanya beserta airnya. Ini 1 buah ya mams. Ini kita aduk dulu. Sirup pisang ambonnya saya tambahkan lagi sebanyak 2 sendok sayur. Untuk buahnya bisa ditambahkan sesuai selera saja ya. Dan yang terakhir kita masukkan es batunya. Ini kita aduk dulu sampai merata. Ini kuahnya seperti ini ya kekentalannya ya. Ini sangat cocok untuk sajian buka puasa dan juga kalau mau ide jualan boleh ya mams ya. Jadi untuk pengganti kelapa mudanya itu diganti saja dengan Nutrijel kelapa muda. Sekarang siap untuk kita sajikan. Sekarang kita sajikan ya. Kali ini saya menggunakan cup berukuran 400 ml. Es buah ini juga sangat cocok untuk dinikmati siang hari ataupun ada acara-acara keluarga ya mams. Hasilnya seperti ini ya mams. Selamat mencoba, terima kasih.